Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, anda ad d-nawi kra isallen i d-yufraren ass-akini n 24 décembre 2020, ad d-nawi isallen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akken ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer, ladɣa Sṭif, Sṭif i iḥeṣlen di le Tchad, CRB i yettheggin timlilit-ines ara d-yilin, akken teẓram, ass n larebɛa-yakini, donc ɣef 8:45 dqayeq. Ad d-nesmekti diɣenni isallen ɣef trebbuyaɛ nniḍen, tilɣuɣa i d-yellan iḍelli, akken teẓram, n tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit guda guda, akken qqaren, ad d-nawit isallen-akini i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Di lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yuɣalen ɣer les entraînements ass-akini, mbeɛd mi d-wwḍen iḍelli, reyḥen ciṭuḥ, qqlen ass-akini ɣer les entraînements akken ad heggin ɣef timlilit ara d-yilin di Biskra ass n 27 décembre akini. D yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu, donc tzemrem ad twalim timlilit akini di tiliẓri, mazal ur d-iban ara anta. Sya ar yimir, bien sûr, ad awen-id-nawi lexbar, ad awen-id-nawi asali ɣef wayakini. Neḍmeɛ kan la JSK ad tkonfirmi, mbeɛd Cclef, mbeɛd Niger, neḍmeɛ tikkelt akini ad d-tkonfirmi, wa d-tawi diɣenni un bon résultat di tama n Biskra, timlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ass n 27 décembre akini, normalement ɣef lewhi n ssaɛtin d wezgen. D acu nniḍen, donc les entraînements qqlen ass-akini, imyuraren n la JSK dans une ambiance bon enfant, akken t-id-ketben di la page Facebook n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Ɣef d acu ara d-nawi nniḍen? Ad d-nawi ɣef Crif Mellal i d-yili yeɛya cwiya, yuḍen, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ussan-akini, meɛna ass-akini iwekked-d win iheddren s taywalt n la JSK, Mass Salem Klari, di ṛṛadyu n JSK i d-yellan ass-agi, tameddit-akini, yenna-d belli yeẓra-t, il va très bien, donc ulac aɣbel ɣef wayakini. Nettmenni-as ccfa s lɛejlan, voilà, u diɣenni nettmenni akk i yimuḍinen anda ma llan, ad sen-id-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. Nettkemmil. Ad nuɣal ar tilɣuɣa n yiḍelli, anda ad nawi les résultats n yiḍelli, la cinquième journée. Donc le PAC yerbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Burj Buɛrariǧ. Qsenṭina terbeḥ l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, u l'USMA akkagi tura ad tekcem di la crise de plus en plus. Skikda texṣer 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef, l'Olympique n Cclef. Lwidad n Tlemsan akked Biskra xedment ulac ar ulac. Magra akked La Saoura, La Saoura terza ɣer Magra, anda d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-d diɣenni ula d nettat yiwen yiswi ɣer ulac di Relizane, lweqt ideg l'USM Belɛebbas akked Lmuludya n Wehran xedment iswi ɣer wayeḍ. Tlata temliliyin ur d-llant ara, tikini l'Olympique Lmedya akked CRB, Nnehd akked l'Entente n Sṭif, JSK akked Ɛin Mlila. Donc, c'est des matchs reportés n wass-akini wis 5 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D ayen yessawḍen le classement, en tête du classement, la JS Saoura teṭṭef amkan amezwaru, akka d-tettwalim dakini s 11 tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id Sṭif 10 tneqqiḍin akked Lmuludya n Lezzayer 10 tneqqiḍin, d acu kan, sɛant snat temliliyin i ixuṣṣen, am Ɛin Mlila diɣenni, 8 tneqqiḍin, tesɛa rebɛa temliliyin kan. Ma d la JSK attan deg wemkan, akka d-tettwalim, deg wemkan wis 12 s xemsa tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit, tagi n Ɛin Mlila, donc tesɛa timlilit akini en retard, ma tewwi-d akkagi, ma tewwi-d timlilit-agi, ma terbeḥ timlilit akini, ad tuɣal, bien sûr, ad taẓ ar zdat, ad tuɣal, ma terbeḥ timlilit akini, tlata tneqqiḍin, ad tuɣal tmanya tneqqiḍin, donc ad d-tali alamma deg umkan ideg i tella Ɛin Mlila akkagi tura. Ad tt-id-teqḍeɛ, mais ilaq ad d-terbeḥ di Ɛin Mlila. Voilà, nettkemmil. Tura nwalit d acu i d-itteddun, la journée i d-itteddun, bien sûr, ad nwali d acu n temliliyin ara d-yilin ass n 27 décembre akini, ma tebɣam ad tent-id-nesmekti kan akka. Tamezwarut, JSK ad terzu ar Biskra, Ɛin Mlila ad testeqbel Burǧ Buɛrariǧ, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Nnehd, Magra ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lmedya, Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ɣur-s la JSM Skikda, CRB ad d-terzu, normalement ad d-terzu CSC, meɛna le match akini il sera reporté tikkelt nniḍen, CRB aṭas n temliliyin ara s-reportin, Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Relizane, Cclef ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas, l'Entente Sṭif ad d-terzu ɣur-s le Paradou. Voilà, d waki d le programme n la sixième journée. Donc, ara d-ilin ass n 27 akini zdat-neɣ. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ akka s lemɣawla kra. Tanemmirt-nwen. Tura ma nqqel ar isallen, ladɣa tilɣuɣa, la commission de discipline i d-yessufɣen yiwen n wulɣu tameddit akini, anda i d-tenna belli la commission de discipline akini texdem la réunion-ines ass-akini n lexmis, anda i d-twala timliliyin i d-yellan deg wass wis 5 n tilɣuɣa, i d-yellan ass n larebɛa yakini. Donc, tewwi-d les décisions akini, tamezwarut, asleɣmay Kazuni n Lmuludya n Wehran, txeṭṭa-t s yiwet n lḥebsit di lxedma alamma tesla-yas ass n letnayen 28 décembre ɣef 11. Donc ad yerzu, ad iɛeddi la commission de discipline akkenni i izemren ad txeṭṭi par rapport ar wacu i d-yellan di lmatch gar, i d-yellan match di Wehran neɣ Lmuludya n Wehran akk d terbaɛt taxṣimt. L'USM Belɛebbas iɣab usleɣmay-ines, tettwaxeṭṭa s 20 melyun. Ad txelleṣ, l'article 25-11, disposition réglementaire, akka t-id-nnan. Yettwaxeṭṭa Belmesɛud Kamal d yiwen umyurar n Qsenṭina, i yessufeɣ l'arbitre, donc exclu, un match de suspension pour cumul de cartons, donc exclu le match. Buḥalfaya Zakaria n NC Magra, joueur exclu diɣen ula d netta, netta deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Nassir Abdelmalek n Magra diɣen, joueur exclu, deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Bourahla Mohamed Saïd n Magra, NC Magra, contestation de décision, fkan-as ula d netta un match de suspension ferme plus 3 imelyan n lxeṭṭiyya. D wikini i d les décisions i d-yeffɣen ass-akini di la commission de discipline n la LFP. Nettkemmil. Ad nɛeddi ɣer yiwet n temsalt icudden ar teɣdemt neɣ la justice, imi ɛla ḥsab Mass Samir Laɛmari, aneɣmas n Liberté, i t-id-yewwin di la page Facebook-ines, yenna-d belli la cour d'appel d'Alger txeṭṭa donc la SSPA n l'USMA, txeṭṭa-tt ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA, i le CSA l'USMA daymen, pour utilisation abusive du logo l'USMA. Ilaq ad ten-txelleṣ, voilà, anda CSA, SSPA, kul yiwen yettales ɣef wayeḍ izerfan neɣ leḥquq, lḥuquq s taɛrabt, les droits. Donc voilà, ɛla ḥsab la cour d'appel d'Alger, donc txeṭṭa la SSPA bac ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA pour utilisation du logo. Voilà, wakini i d-yeffɣen, donc d tamsalt yeɛnan l'USMA, la justice, CSA, SSPA. Voilà. Nettkemmil. Ad nuɣal à les compétitions africaines, ad nuɣal ad nezwir s CRB, CRB, donc, ara yuraren timlilit-ines akked Gor Mahia, akken teẓram ur d-ruḥen ara Gor Mahia yakini, le Kenya, ur d-wwiḍen ara di lweqt, aṭas n ssebbat i d-ttafen, surtout pour les transports aériens. Donc, i taggara, timlilit akini ad d-tili ass n 26 décembre, lmeɛna-s, donc, ass n ssebt, deg unnar n 5 juillet à huis clos, bien sûr, ɣef lewhi n 9:15 neɣ à 20h45, ɣef 8:45 ddqayeq. Neḍmeɛ la CRB, nettmenni-yas bonne chance, ncallah ad terbeḥ, wa ad taẓ ar zdat. Voilà, surtout mi ara nẓer Franck Dumas yefreḥ i la JSK imi d-terbeḥ di Niger, ula d nekkni ad s-nefreḥ à l'avance ma yerbeḥ dakini di 5 juillet. I tama nniḍen, aɣbel ameqqran imahat icudd ɣer temlilit n Sṭif, n Sṭif, i yerzan ɣer Tcad bac ad turar akk d terbaɛt Renaissance du FC du Tchad, meɛna ur ssawḍen ara ad uraren Sṭif akked Renaissance akini, rzan mi zdat le stade n Tcad, iwumi qqaren stade Idris, ɣef 3 n tmeddit, meɛna ur d-telli ara temlilit akini ikecmen le deuxième tour préliminaire, donc la Coupe de la CAF. Donc, le match akini, il est annulé pour le moment, xaṭer yella un conflit gar la fédération n Tcad akked le ministère des Sports n tmurt akini. Donc, imyuraren n Sṭif uɣalen-d, xas ḥeḍren akkit, commissaire au match, et cetera. Donc, rzant trebbuyaɛ am dinna, mais ur ten-ǧǧan ara, ɣelqen tiwwura n stade, donc ur uraren ara. Atan am wakken tebluki waqila Sṭif dihina di Tcad, ay ma tenna tura la CAF, amek ara xedmen i temlilit akini, d wamek, normalement, c'est un match, ur neẓri ara, imi teblukin akkagi, tura i snat trebbuyaɛ ad ccetkayent, mais le ministère, amek ara teḍru temsalt akini, ur neẓri ara, d yiwen weɣbel nniḍen i d-yeḍran pour une équipe algérienne, mbeɛd tin n, akken teẓram, tin n Lmuludya n Lezzayer akked temlilit yid-s akked tinna les Buffles du Birgu, teẓram diɣen reporté, reporté, ttafen-d ssebba ur ufan ara amek ara d-ruḥen ar dakini. CRB xedmen-asen akken, ad iḥudd Rebbi, ncallah, akken iḥudd akka, ur dduklen ara, amer tedda JSK akked Sṭif di yiwet tmesrifegt, ad blokin yid-sen, iḥudd Rebbi, ur ddan ara akkenni, yefka-d Rebbi tawwurt i la JSK, attan teqqel-d, telɛeb timlilit-ines, teqqel-d, terbeḥ-d, et c'est tant mieux. Nettmenni l'Entente de Sétif ad d-tuɣal s lxir n lehna ula d nettat, ad d-ifk Rebbi talwit u ad d-tuɣal. U neḍmeɛ diɣenni ur d-yettili ara weɣbel am wakini d la JSK ɣer zdat. Voilà, d wikini i d les informations i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini kan akka s lɛejlan. Ur d-nettɣimi ara bac ad nexdem micro ouvert, surfet-aɣ. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal ar micro ouvert-nneɣ ar zdat, di temliliyin nniḍen. Aql-aken tzemrem ad d-twalim le direct akini, neɣ c'est un faux direct, lḥaqiqa, anda tzemrem ad d-tikim di ttawil n Top Chat, ma tebɣam ad d-tinim kra. Ad nuɣal, bien sûr, di tedwilin nniḍen ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan ass-akini di tɣamsa aṭas i d-iwwin awal ɣef wayen i d-yenna surtout Buzidi. Buzidi i d-iwwin awal ɣef imi d-yeqqel, yewweḍ-d à l'aéroport, donc rjant dinna, rjant ineɣmasen, donc yewwi-d awal ɣef kra n temsal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ akkagi d acu i d-yenna Mass Buzidi. C'est difficile, c'est difficile. Ur d-heggaɣ ara mliḥ amek ara d-xedmeɣ ayen akini. Donc, yewwi-d, yenna-d: ceux qui ont enterré, voilà, Bouzidi redonne espoir aux supporters. Yenna-d: ceux qui ont enterré la JSK se sont trompés. Une équipe est née. On tentera de confirmer, on tentera de confirmer contre Biskra. Yenna-d diɣen Ben Cherifa, il faut garder cet état d'esprit, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Bouzidi, imi d-yeqqel, imi d-qqlen dihina di Niger. Wakini d awal i d-wwin di compétition, akka d-tettwalim akka dakini. Ma di le buteur, la même chose, Bouzidi, contre-attaque, certains nous ont enterrés vivants. C'est notre réponse à ceux qui ne croyaient pas en cette équipe. Je suis en train de recoller les morceaux. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna Mass Bouzidi dakini, akka tettwalim Le Buteur amek i d-yenna. Ad d-rreɣ kan lwelha-nwen peut-être, diɣenni yella-d wawal n Mass, balak ad awen-id-nexdem une lecture n Buqadum. Buqadum yenna-d la JSK ad d-tbin contre Sṭif. Asmi ara turar contre Sṭif, ass-n ara nẓer si la JSK saura si elle est guérie, ma teḥla neɣ xaṭi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, Meḥfud Buxadum, l'ex-international des Canaries, yenna-d: il faudra attendre le match contre l'ES Sétif pour voir si les jaunes et verts sont totalement remis ou s'ils sont encore convalescents. Nekkni neḍmeɛ imi ad tuɣal-d bien la JSK, neḍmeɛ-as ad tkemmel akkagi, wa tenǧeḥ, wa terbeḥ di temliliyin i d-iteddun. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.